Pavel Bartosek, formaður nefndarinnar, tekur nú til máls. Gjörðu svo vel. Já, takk kæru vinnir. Ég ætla að reyna að orðleggja hafa þetta ekkert allt og langt. Nú það hefur verið dreift til fundarmanna og á netinu drögum að dálítið ítarlegri greinagerð okkar með umræddum tillögum sem spanna nokkrar síður og þar lagður grunnur á að þeim umræði sem hafi farið fram og þeim fræðilegu undirstöðum sem liggja baki þeim ákvörðunum sem teknar eru. Sögulegu yfirlit yfir þau mál hér á landi og síðan erlend fordæmi í áttir þeirra leiða sem hér eru farið í okkar tillögum. Nú, það hafa borist ýmsar athugasemdir við tillögum svo þær voru lagðar fram frá stjórnmálafræðingum og öðrum fræðimönnum þessi efni og síðan sömuleiðis frá almenningi og öðrum ráðsfulltrúum og það auðvitað þannig að það eru svona sýnist hverjum þetta og kannski hér í ráðun og út í samfélaginu sömuleiðis uppi og alþjóðvís uppi nokkrar skoðun og hvernig svona hluti eigi að hafa, annars vegar að ákvæðin eigi að vera mjög almenns eðlis og eftirláta löggjafanum svona flesta útfærslu af því sem snýr að hvernig kosningafyrirkomulagið eigi að vera útfært og hins vegar þeir sem eru á þeirri skoðun að vegna mikilvægis þess að velja löggjafarvaldið þá sé mikilvægt að tildaka það svona með skýrar hætti hvernig það skuli gert og ekki skilja eftir allt og mikið svigrúm. Nú, innan nefndarinnar svona síðari skoðunin svo sem nýtur meiri stuðnings að segja að það beri að svona tildaka að þessa helstu meginlínur og þeir forsendur sem gefnar eru inn í stjórnarskrá ákvæðunum en þó að skilja löggjafanum eftir svigrúm til aðtapna það sem það æskilegt. Nú, greinagerðin reyndar til þess að ítreka það, hún í vinnslu og það sem hérna framan af þau ákvæði þeir geta í einhverjum tilfellum inngangurinn getur í einhverjum tilfellum verið ekki í fullu samræmi við það sem stendur síðan meir en skýringar við einstaka ákvæði eiga að vera svona í anda þess sem þess stendur þarna inni en þetta þetta allt saman taka miklum breytingum hér og ég vona að fundarmenn og aðrir sem á hlýða fyrirgefa okkur það. Nú, það kannski fjórða seinasta opnan hérna fyrir þau sem með þetta útbrentuð sem það sem skiptir máli í þessum tillögum og þar gerðar þó nokkra tillögur að breytingum á því ákvæði sem lagt var fyrir síðast en það skal ítreka að þrátt fyrir það þá ekki verið að gera neinar grundvallar breytingar á því kosningafyrirkomulagi sem lagt var til, helst þó reynt að skerpa á því hvar löggjafanum eftirlátið að taka ákvörðun eitthvað og hvar viðkomandi fyrirkomulagi neglt niður í stjórnarskrá og síðan reynt að bregðast við þeim ábendingum sem við höfum fengið hvernig það mætti láta betur fara og hvað hafi verið varsamt að gera án frekari skoðunar. En ef ég fer svona yfir þau helstu atriði sem breyst hafa þá eins og segi, hefur textin lengst aðeins án þess þó að í þessu felist beinlega í stað að löggjafinu sé veitt minna svigrúm til aðtapna, þetta móti. Það þá skýrt ekki fram að til dæmis kjördæmamörk fjöldi kjördæma skuli lögum svo framvegis. Nú, það fellt á brott það skýra fyrirkomulag að kjósendur geti valið frambjóðendur þvert á lista. Þetta fékk á sig ákveðna gagnrýni það að það væri ekki fullvíst hvaða áhrif þetta geti haft og að þetta þyrfti að skoða betur. Það fyrirkomulag hefði ekki verið reynt í mjög mörgum löndum og að því leyti væri varasamt að negla það niður í stjórnarskrá og kjósendur gæti alveg örugglega valið frambjóðendur af ólíkum framboðslistum. Hins vegar skilin eftir heimild fyrir löggjafan til þess að gera slíkt ef að löggjafan ákveður að slíkt sé æskilegt að auðvitað undangenginni væntanlega ítarlega skoðun hvað það myndi fara í för með sér. Nú, í þriðja lagi þá aðeins skert á því fyrirkomulagi að við höfum kjördæmislista og landslista eins og gert ráð fyrir í megin tillögu nefndarinnar og útskýrt að frambjóðendur megi bjóða sig fram samtnist á landslista og einum kjördæmislista sömu samtaka. Þetta í anda þeirrar hugmyndar sem kynntar hafa verið hér innan ráðsins en þá þótti rétt að tildaka þetta sérstaklega í ljósi þess að við tölum síðan það að frambjóðendur geti valið, að kjósendur geti valið bæði framboðslista og landslista, þá þótti okkur rétt að tala eins hvað það væri. Nú, í fjórða lagi fellt á brott ákvæði sem hverju það að frambjóð skuli bjóða 2 til 126 frambjóðendum landinu öllum. Ákvörðun þetta þá eftirlátin löggjafanum.
Í 5. lagi notum við orðið samtök frambjóðenda í staðan fyrir framboð. Þetta ekki efnisleg breyting, en það hefur verið bent á það. Við höfum svona aðeins verið að fara með þetta fram og tilbaka. Sumir vildu nota stjórnmálasamtök, en það myndi þá einskorða okkur við þau framboð sem eru á vettvangi stjórnmálasamtaka, stjórnmálaflokka. Framboð hins vegar var orðið sem notum áður og það hefur ákveðna merkingu sem staðar í kosningalögum. Það framboð einhvers flokks í tilteknum kjördæmi, en við áttum við allan tíð framboð á landsvísu. Þannig að það talið að samtök frambjóðenda nái yfir allt þetta. Og þetta notar allstaðar. Það síðan tiltekið með skýrum hætti sem var ekki gert áður að atkvæðum til samtaka frambjóðenda, flokka, þá skuli úthluta í hlutfalli við fylgi þeirra á landsvísu. Þetta var ekki áður og að okkar mati nauðsynlegt þess að setja inn til þess að fyrirbyggja meiri hluta kosningakerfið, þar sem kannski einn flokkur sem fær mjög mikinn stuðning getur sópað í sín þorra þingsæta mun meiri heldur en þingstyrkur þeirra, heldur en hlutfallslegur styrkur þeirra segir til um. Í 7. lagi komið á 4% þröskuldi í samræmi við ábendingar sem hafa verið gefnar þess efnis að sé vilji ráðsins til þess að gera slíkt, þá verði að sé vilji okkar til þess að löggjöfin hafi þá heimild, þá verður að kveða skýrt á hana í lögum, því annars myndi ákvæðum hlutfallskosningar vera túlkað með hætti að slíkt væri ekki heimild. Og þetta gert til þess að tryggja aukna stjórnarfestu á þingi. Auðvitað kallast þarna á ákveðin sjónarmið, sumir geta sagt ef að framboð fá atkvæða styrk sem nemur einum þingmanni, þá ættu þau skilið að fá þann þingmann, og aftur á móti þá bent á að ef þetta ekki til staða þá auðvitað hætt á því að það fjölgi mjög litlum flokkum á þingi og það minnkar möguleika til þess að hægt sé að mynda kannski ríkisstjórn með skýrari valkostum og það sem ábyrgðin skýrari. Síðan sett inn almenn ákvæði að löggjöfin skuli útfæra hvaða frambjóðarar veljist listantilist kosnir, og þetta talið betra heldur að nota hugtakið persónukjör sem hefur mjög ólíkan skilning á milli manna. Sumir líta á sem persónukjör geti þrifist jafnvel bundina fyrirfram raðalista, þá ef að kjósendur geti gert eitthvað sérstakt kross við frambjóðanda eða að útstrikkanir hafi meiri vægi, sumir hafa túlkað það sem persónukjör. Hin skoðin, hinum megin, svo að persónukjör geti ekki verið til staðar nema sé að ræða næstu því að flokkar sé ekki til eða allavega sé einungis notu sem einhverjar álitranir á frambjóðendur. Þannig að notkun orðsins persónukjör kallar alltaf fram á það að menn túlki það hver með sínum hætti, og þess vegna talið réttar að nota einfallega orðalagi í lögum skal mælt fyrir hvernig þingsætum skulu úthluta til frambjóðenda út frá atkvæðastyrk þeirra, og það þá skilið eftir löggjafanum hvernig hann útfærir það nákvæmlega. Síðan ákveðin breyting að fjöldi þeirra sæta sem binda má tilteknum kjördæmum hækkað úr 5,50 yfir í 25. Þetta þýðir þá hækkun úr 25 þingsætum í 30 þingsæti. Fjöldi þessara sæta auðvitað, það má hafa hann nákvæmlega þar sem menn vilja. Það var vilji fyrir nefndin að hækka þessa tölu. Við skulum ítreka það samt það heimild að ræða, þannig að þarna einfaldlega verið að auka heimild löggjafans til þess að bindast þingsæti tilteknum kjördæmum, en þó ber að geta þess að seinni málsliður í 8. málsgrein tala kjósanda á kjörskrá bak í hverju bundnu sæti skal ekki vera lægri meðaltali miðað við öll þingsætin, sem efnislega sama og stóð áður, nema við teljum þetta orðlag sé ívið skýrara og einfaldara. Hún tryggir það að ef að í einhver kjördæmi búi til dæmis 10% kjósenda, þar segja ákveðin fjöldi, þá megi binda þar alltaf 10% allra þingsætar landinu öllu, sem þá það bil 6 þingsæti. Þannig að þetta svigrúm þrátt fyrir að þetta sé aukið gefur samt ekki möguleika til þess að misvægi atkvæða sé eitthvað meira en að þau þingsæti sem tryggð eru þau þingsæti sem viðkomandi kjördæmi ætti sannlega skilið að fá með við venjulega hlutarsútreikning. Og síðan sett inn ákveðin breyting, það sett inn í stað svona ítalegs ákvæði sem það að framboð skulu hafa heimild til að tryggja að hlutfall karla og kvenna sé sem jafnast meðal þeirra sem ná kjöri fyrir þeirra hönd, sett inn ákvæði sem mjög svipa breytingatillögu sem kom fram hér á ráðsfundi að í kosningalögum skulu mælt fyrir hvernig stuðla skulu að sem jöfnustu hlutfalli kvenna og karla á þingi.
þarna stóð ná í breytingatillögunni en þetta er tillaga sem er lögð fram og þetta hefur þá í för með sér að löggjafanum ber skylda til þess að tryggja það að huga þessum efnum að hafa ákvæði sem miða því að hlutfall karla og kvenna á þingi sé sem jafnast en löggjafinn að öðru leyti eftirlátin nánar ákvörðun hvernig það skuli gert og það eru gefnar upp nokkrar aðferðir til þess í greinargerðinni til dæmis að tilgreina að það skuli vera blöndun með lefstu frambjóðenda hvers lista og svo framvegis. Það eru til nokkrar leiðir sem eru gefnar að því marki. Nú, en þetta þá þeir tillögur sem eru gerðar á grein númer 1 sem eru eins og segi efnismiklar en gerðar til að reyna að koma til móts við annars vegar þær ábendingar það að greinarnar hafi hugsanlega ekki verið nægilega skýrar ef þær voru lesnar einar og sér eins og stóðu áður og hins vegar að reyna að gefa löggjafanum aukna heimild það sem við teljum það eigi við. Nú, síðan er lögð til ný grein sem þá hér bæði til kynningar og afgreiðslu vegna þess að þetta er síðasti fundur þannig ef að fundur felst á það þá verður það okkar til að svo vera gert og hún lítur að gildi kosninga og hljóða svo Alþingi kýs landskjörstjórn til þess að úrskurða gildi forsetakosningar, kosningar til Alþingis svo og þjóðaratkvæðagreiðsla. Landskjörstjórn gefur út kjörbréf forseta og þingmanna og úrskurðar hvort þingmaður hafi mist kjörgengi. Störf landskjörstjórnar fer eftir nánaði fyrirmælum í lögum. Og til þess að gefa smá bakgrunn þetta, þá þegar í tillögum tillögum B-nefndar búið að fella út ákvæðum þess efnis að Alþingi ákveður það hvort þessi lögkjöru, það sé að sú grein sem í dag 47. grein er ekki lengur inn í stjórnarskráni og út frá því þá hægt að álykta það að það sé að það megi kæra úrskurði gildi kosninga til stjórnvalda. Það hefur verið svona, við höfum ekki verið á einu máli hvort það eitt og sér dugi en það er meirihlutaskoðun innan nefndarinnar að það sé æskilegt að setja inn sérstakt ákveðum það hvernig þessu málu skuli hátta, það er að segja að það sé stofnun eins og landskjörstjórn sem úrskurðum gildi kjörs þingmanna og síðan fer það bara samkvæmt eðli máls að úrskurðum þessa aðila þessa stjórnvalds megi skjóta til almennra dómstóla í takt við almenn ákveð þess efnis í stjórnarskránni. En þetta eru þær breytingatillögur sem gerðar eru og þær eru hér lagðar fram og ég hlakka til að taka þátt í þeirri umræðu sem framfyrir. Takk fyrir.